Sebab itu kita ni mudah-mudahanlah kita selamat. Kita selamat di dunia dan sampai di akhirat, kita berpegang teguh kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah, pegangan yang sebenarnya. Kerana ini penting tuan-tuan, akidah ini sangat penting. Pertama sekali Allah tanya, sebelum ditanya sembahyang, akidah kita benar, maka akan berterusan ditanya malaikat yang lain-lain. Tapi kalau malaikat tanya akidah tidak benar, malaikat tidak tanya sudah. Malaikat tahu ini akidah tidak benar, tidak payah soal jawab, terus masuk neraka. Itulah, ya, itulah kehebatan Rasulullah, mukjizat yang Allah bagi padanya. Allah tunjukkan apa yang berlaku. Bahkan penghabisan umur dunia ini pun sudah ada Nabi sebutkan dalam beribu hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat dan para periwayat hadis. Itu yang pertama. Yang kedua, hadis yang kedua kita baca malam ini, insyaallah, mudah-mudahan cukup masa. Yang kedua ini pun hadis ini, yang kedua ini adalah hadis yang selalu kita dengar. Bahkan hadis ini selalu diceritakan oleh ustaz-ustaz yang berkuliah. Tapi malam ini kita baca sikit, kita ambil keberkatan lah, ya. Mudah-mudahan kita dapat keberkatan membaca hadis ini. Saya dan tuan-tuan dapat keberkatan, ya. Kita bacakan sama-sama. An Auf bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iftaraqatil yahud ala ihda wa sab'in firqatan fawahidah fil jannah wa sab'una fin nar, wa iftaraqat nasara ala sintaini wa sab'in firqah fa ihda wa sab'una fin nar wa wahidah fil jannah, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi lataftarifana ummati ala 73 firqah wahidah fil jannah wa sintanin wa sab'una fin nar. Qil ya Rasulullah man hum? Qala al jamaah. Tuan-tuan masih sudah maklum tentang hadis ini. Kita mudah-mudahan kita baca maknanya dan kita dapat keberkatan bersama. Daripada Auf bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, umat Yahudi telah berpecah belah menjadi 71 golongan umat Yahudi. Maka hanya satu golongan sahaja yang masuk surga dan 70 lagi akan masuk neraka. Umat Nasrani telah berpecah belah menjadi 72 golongan, maka 71 golongan masuk neraka dan hanya satu golongan sahaja yang masuk surga. Demi Tuhan, kata Nabi, demi Tuhan yang diriku di dalam kekuasaannya, umatku juga, umat Nabi kita lah, akan berpecah belah menjadi 73 golongan, 73 firqah. Hanya satu golongan sahaja yang masuk surga dan 72 lagi akan masuk neraka. Maka sahabat bertanya, golongan mana yang selamat ya Rasulullah? Maka Nabi menjawab, mereka adalah jemaah. Para ulama mentafsirkan maksud jemaah ini adalah golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadis sahih riwayat Ibnu Majah. Maka yang dimaksudkan dengan jemaah selamat ini adalah golongan yang berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah, dan juga dengan pendirian sahabat-sahabat dan salafus salih, ataupun yang diistilahkan oleh para ulama dengan golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Selain daripada golongan ini adalah golongan yang sesat dan akan menjadi penghuni neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi tuan-tuan, inilah juga ujian kita di akhir zaman. Ujian kita di akhir zaman. Kita sedia maklum bahawa kita ni berpegang kepada pegangan Ahli Sunnah wal Jamaah dari segi akidahnya, fiqahnya, tasawufnya. Akidah kita berpegang kepada pendapat dan pandangan, ya, Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi, ya. Itu pegangan kita segi tauhid. Sebab mereka ini adalah golongan salafus salih. Golongan salafus salih yang hidup 200 tahun selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ada bersabda bahawa khairun nasal qarni, kata Rasulullah, sebaik-baik kurun adalah kurun aku, kata Nabi. Sebaik-baik kurun itu sudah maklum, satu kurun 100 tahun.
Jadi kata Nabi, sebaik-baik kurun adalah kurun aku, kata Nabi. Selepas itu kurun selepas itu, dan kurun selepas itu. Nabi sebut 3 kurun. Bermakna 3 kurun adalah 300 tahun. 300 tahun selepas kewafatan Rasulullah, itu adalah zaman salafus salih. Makna zaman salafus salih ini adalah zaman orang-orang salih di kalangan para sahabat Nabi yang masih hidup, kemudian para tabi'in dan tabi'in. Mereka ini subhanallah hebat, bertakwa luar biasa, ibadah luar biasa, ibadah yang bukan calang-calang ibadah, taat pada Allah bukan calang-calang taat, mengikuti perintah Allah sungguh-sungguh. Zaman salafus salih ini, dan ini lahir para ulama-ulama, ya, lahir para ulama-ulama yang takut dengan Allah, yang cinta dengan Allah, mengarang kitab. Di antara pegangan yang kita pegang ialah pegangan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, itu adalah Asy'ariyah, itu adalah pegangan Ahlussunnah wal Jamaah tentang mengenal Tuhan, tauhid, kitab Usuluddin, ataupun dipanggil kitab Sifat 20 yang kita belajar selalu itu. Itu pegangan ulama dahulu, sebelum ada pegangan kemunculan ulama-ulama mutakhirin akhir zaman ini. Maka mereka, kalau pepatah Melayu lah, kalau kita lah orang-orang sini, siapa dulu makan garam? Nah, kalau kita bersama bapak kita memancing di laut, saya pernah lah dengan arwahnya saya dulu mancing, saya pun ajar bapak saya, Pak begini bapak, begini bapak. Bapak cakap, nak, siapa dulu makan garam? Kau kah aku? Betul juga kan? Bapak kita dulu makan garam, jadi siapa kita ikut? Yang dulu kah atau yang kemudian? Yang dulu pasti dekat dengan tabi'in. Tabi'in pula dekat tabi'in dekat dengan tabi'in. Tabi'in pula dekat dengan sahabat. Sahabat pula dekat dengan Rasulullah. Kita ini sudah tinggalkan oleh Nabi 1444 Hijrah, jauh. Jadi kita ni di akhir zaman perlu kepada ulama-ulama muktabar. Ulama muktabar yang mengikuti ulama-ulama yang muktabar yang dahulu sampai turun-menurun. Sebab kita tidak ada kemampuan mentafsir Al-Quran bulat-bulat, ya, kita tidak mahir bahasa Arab. Kalau sudah mahir bahasa Arab pun mesti tahu balaghah, mantik, saraf, nahwu dan sebagainya, tahu ilmu mutasabbihat, ya, dan macam-macam lagi lah kita tahu. Kemudian mesti alim dalam 4 mazhab, mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Ahmadi, mesti alim, barulah kita bergerak ulama. Kalau tidak, macam saya ni, jauh kita tuan-tuan, jauh, ya. Jadi sebab itu kita masih belajar dengan ulama yang dahulu. Ulama-ulama dahulu yang mengarang kitab-kitab kuning ini adalah ulama-ulama saleh. Ulama-ulama saleh yang takut dengan Allah SWT, takut sangat dengan Allah hingga tak sanggup melakukan dosa. Bahkan riwayat mengatakan orang-orang saleh zaman dahulu, jangankan untuk membuat dosa-dosa yang haram, perbuatan makruh pun mereka tidak lakukan. Kalau terbuat perbuatan makruh, mereka akan menangis minta ampun kepada Allah, tidak berkesudahan, menangis minta ampun dengan Allah karena takut. Perbuatan makruh saja. Apa perbuatan makruh? Coba kita bayangkan di sini. Kita bukan bayangkan, kita tengok di sini apa perbuatan makruh. Segi makanan, segi pakaian, segi apa-apalah, banyak tuan-tuan, ya. Kalau orang-orang dahulu, salafus saleh zaman dahulu, terbuat yang makruh pun mereka menangis tak berkesudahan. Makruh ni artinya begini, dibuat tidaklah berdosa, makruh ni tidak berdosa, tetapi Allah benci. Perkara itu tidak berdosa tapi Allah benci, maka elok tinggalkan. Kalau ditinggalkan dapat pahala, tapi kalau tak buat tidaklah berdosa tapi Allah benci. Itu ta'rif makruh. Ta'rif makruh ni kalau kita lakukan tidaklah berdosa, tapi kalau kita tinggalkan dapat pahala, tapi kalau kita buat Allah benci. Ya, Allah benci. Apa dia makruh itu? Diantaranya kita sebut contoh orang yang suka memakan makanan-makanan yang bau seperti jeruk, kan, menyebabkan jering, menyebabkan bau mulut tu jadi makruh. Benda tu halal tapi hukumnya makruh sebab mengganggu orang. Kalau dia keluar angin, subhanallah, semua faham, saya pun sering pernah makan jering. Kalau keluar angin, aduh, wangi satu dunia. Betul, ampun maaflah, ya, ini pernah terjadi. Saya pun pernah makan, cuma sekarang susah mencari jering, kan, susah, tidak tahu ada di pasar ini. Tapi kalau musimnya direbus, dicampur dengan kelapa, oh cecah dengan ini, memang kek tuan. Tapi bila keluar anginnya, jangan kau duduk sebelahnya, kalau kau tidak mau pingsan. Subhanallah, itu makruh.
Tidak berdosa makan jering, tidak halal, tapi Allah benci. Nah, jadi salafus saleh zaman dahulu ini pun dia tidak lakukan. Takut, menangis. Ya, menangis. Itu dalam makanan, ampun maaf, dalam hukum fiqh. Ya, kita baca sikit hukum fiqh, ya. Ini ampun maaf lah, bukan kita nak kenakan tuan-tuan, tidak. Dalam hukum fiqh, kita sembahyang kalau kita memakai seluar ketat atau ketat sampai nampak bentuk lembaga tu, makruh hukumnya. Tidak batal sembahyang, tapi makruh. Ampun maaf lah, tidak ada di sini. Tempat lain dulu saya pernah sembahyang. Ada satu hamba Allah tu pakai kain, pakai seluar putih. Pakai seluar putih ketat. Seluar ketat, tidak pakai seluar dalam. Subhanallah, saya di belakang. Bila Allahu Akbar, subhanallah, ada pula nampak benda tu di situ. Nah, hilang khusyuk kita, tuan-tuan. Kalau warna hitam seluarnya tidak apa, ini jernih, dia tidak perasan. Mungkin seluar sempit warna putih terang, tidak perasan, mungkin dia tidak perasan. Nampak tuan, bola pingpong. Subhanallah, ini makruh. Ada lagi pula, ini kadang-kadang ada dua pendapat ulama. Satu kata makruh, satu kata haram. Apa dia? Dia pakai baju t-shirt yang kosong, okey. Ini bertulis di belakang. Dia tidak paham bahasa Inggris. Tertulis di belakang bahasa Inggris, minta maaf, ini contoh, FUCK, fuck. Apa makna bahasa Inggris? Semua paham kan? Dia tidak tahu apa-apa. Orang kampung, dia beli di kedai, di pasar malam, cantik baju itu, tapi di belakang tertulis FUCK. Aduh, kita di belakang, sedap dia begini. Itu setengah ulama kata, boleh jatuh makruh, boleh jatuh haram. Lagi dahsyat kalau gambar perempuan, aduh, pakai bikini, baring di belakang begini, datang ke masjid, banyak tuan-tuan berlaku. Woi, banyak. Dia selambat saya pakai baju itu, kemudian bawa sembahyang. Kita di belakang nampak, kita kan, kalau kita ni sembahyang, kata ulama fikih, sembahyang tutup mata makruh. Kata ulama tasawuf tidak makruh kalau sembahyang itu tutup mata menyebabkan dia khusyuk. Kata ulama tasawuf, tapi kata ulama fikih makruh. Sembahyang tutup mata. Jadi kita kan buka mata, di belakang kita gambar perempuan separuh bugil. Subhanallah. Boleh jatuh haram, kata ulama, boleh jatuh makruh. Ya. Jadi perbuatan makruh ini kita imbas kembali adalah perbuatan yang mana para salafus salih dahulu menangis, tidak berkeserahan bila terbuat yang makruh. Apalagi yang haram, tuan-tuan. Sebab itu kita ni mudah-mudahanlah kita selamat. Kita selamat di dunia dan sampai di akhirat. Kita berpegang teguh kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah, pegangan yang sebenarnya, kerana ini penting, tuan-tuan. Akidah ini sangat penting. Pertama sekali Allah tanya, sebelum ditanya sembahyang, akidah kita benar, maka akan berterusan ditanya malaikat yang lain-lain. Tapi kalau malaikat tanya akidah tidak benar, malaikat tidak tanya sudah. Malaikat tahu ini akidah tidak benar, tidak payah disoal jawab, terus masuk neraka. Kalau kita akidah benar, akan disoal jawab sebab kita Islam Muslim, akidah kita betul, sahih. Dia ditanya pasal solat, macam mana, pasal puasa, pasal zakat, pasal haji. Tapi kalau dia kufur pada Allah, tidak ada tanya-tanya, terus terjunam dalam neraka. Ini penting, tuan-tuan. Kita selalu ingatkan, jaga betul akidah ini, jaga betul akidah, jaga betul akidah, supaya kita betul selamat. Kerana ini penting. Di akhir zaman ni, fitnah yang paling besar adalah fitnah merosakkan akidah umat Islam. Sebelum datangnya Dajjal laknatullah itu, maka akan di sebelum hadis akan datang 30 dajjal kecil yang merosakkan akidah umat Islam. Yang pertama, kata ulama, sudah berlaku di zaman Nabi lagi. Wafat saya Nabi, zaman sahabat, bukan zaman Nabi. Zaman sahabat, wafat saya Nabi, muncul Musailamah al-Kazzab, mengaku Nabi. Itu yang pertama, 30 dajjal kecil. Sekarang ni ada, tuan-tuan mungkin biasa dengar Syiah pun adalah dajjal kecil. Di Malaysia alhamdulillah, di Asia ni kurang, tapi di Timur Tengah, di Iran banyak Syiah, banyak betul Syiah. Hati-hati, tuan-tuan. Mereka ni ada taqiyah. Taqiyah ni artinya wajib berbohong dikala susah. Wajib berbohong. Bahkan siapa yang berbohong akan ditingkatkan makamnya di sisi Tuhan diorang. Sebab itu Syiah ini kita panggil agama, bukan pahaman ya. Agama Syiah. Rukun Islam kita berapa? 5. Rukun Islam Syiah 10. Banyak lagi lah riwayat-riwayat yang lain.
Bahkan ada yang mengatakan banyaklah, panjang ceritanya. Jadi isyarat pun sudah. Cukup setakat itu pada malam ini. InsyaAllah yang benar itu datang dari Allah SWT, yang salah dan silap itu datang dari kelemahan hawa nafsu sendiri. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.